sakalinyo lah ka Muyo. Kayak model preman tu yo. Sawah. Sangking lah ya. Sangking. Jalan, jalur itu. 66. D28. Ya Allah. Ini. Manih. Oh, iyo. Wah, lah kamari rumah sajo nak. Sabar. Lun. Ko panjang tu jingkong. Lain dak datang. Eh, nola ko sarentak buah balungguk ampun dah. Di bakal buah. Ada buah, buah ada juga. Sampai belum buah, buah. Apo nah? Hah? 50 ribu yo, Pan? Sangking lah ya. Sangking. Jalan runtuh. 66. D28. Ya Allah. Ini. Ani. Tu. Ya. Yang Sonic tu lah. Ndak, tu Shopee, apo mah, TikTok mah. Yang mungkin dari Repo lah. Gando. Tadi ado Shopee di apo nampak nah. Itu apo mah, TikTok mah. Yang pakai Sonic kan? Ya. TikTok shop ah. Tu kan mahal. Solo. Ibarat. Kali ni lah kamu yo. Gaya bude preman tu yo. Sawah umua, padang umua, sakik lagi. Iyo kan dak mantang awak salah lo lah. Oh, itu kan dia nak. Ayo lah, butuh deh. Rancak sia ni. Tambah aja. Masak, Mas. Wih, masak tu ni sadonyo. Dia lapar, dia pokok tu. Amun lah. Is. Eh, ko dah rancak lah. Tu lah lemak. Malas, Yan. Paik. Paik. Angek deh, dah doang. Pantang. Eh, dek aja, ha. Wah, rancak dia ni. Iya, Cak. Kicik, Mbah. Malu. Apa, apa, apa? Ya, tidak ada durian, ah. Dah. Aku balik, balik. Aku ada.